Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. One people, one nation, one Malawi. Without looking at the colors, uyamachokera kuti Amalawi kukhala mods. Those are the values that they stood for. Anafuna dziko limene mulibe katangale, free of corruption. Chifukwa dziko limene muli katangale, zinthu sizimayenda. Ndiye malemu Dr. Klaus Chilema, malemu Raphael Kasambara anafuna a corrupt free society. Chachitatu, anafuna dziko la Malawi limene lili economically transformed, losinthika. Ndizimene mafuna, and that's the reason why they set up UTM. UTM imayimira those three values: osasankhana mitundu, kuthetsa katangale, kutukula limodzi dziko lathu. Zimenezo ndi zimene ma values anatisira ife a UTM. Chotero mafuna ndauze malemu Kasambara kuna kuti zinthu zimene they had fought for, they had wanted zikwaniritsidwe dziko la Malawi. Ifeyo tonse a UTM, we have in us the spirit of our forefathers, and we shall fight for those values. Kuti tsiku lina lake one day dziko lino lidzasinthe, lidzakhalira bwino. Iye pamene tikukumbukira umoyo wawo, the life that he lived, pamene tikukumbukira zimene anatisira kwa ife a UTM, we remember the values they inculcated in us and want to pledge to them. Now those values, we shall work so hard to see them fulfilled in our lifetime. Monga mene wanenera mwana wadzipatseka kuti Solomon, you are welcome to this family. You're welcome to this family. This family is all about the same and everything you have said. And we will live to see to it that one day Malawi will be a better place that your father had wanted to be. We will work hard, we will fight, and we are beginning with the elections that are coming up on 16th September. We will fight till we see that we have won these coming elections, so that zimene zifuna malemu Kasambara zidzakwaniritsidwe in the shortest time period. Zikomo kwambiri poti mvera ife a UTM. Thank you so much. President, zikomo kwambiri kuti mwalipikisa kwa Malawi ndi maukondwesa kwa basi. Machitekeseso kuti tikupulani pang'ono kuti basi timayenda kutero. Imene kwamaliza ndikulankhula kusanira kukwera winaso wang'ono iya. Ndikupulungire kuti pangukwera anyamalena ake amene Raphael Kasambara waphunzitsa Law Society ndiwapemphe pambo kita kuti nawo abwere pepana a president. I think nchindi zaperekeka kwale kwa wose wakonera nchindi zawo. Ine naimira pano kuimira vantu avasambizika na Raphael Kasambara. Andi kwenera cha unimire pano kwa Kasambara wasambizika vantu vanchomene anganiza malamulo moyo wao. Kama yona kale atika Kasambara wakafuma college mchaka cha 1991. Ndine kama college mchaka cha 2004. Kwenu Kristo wanyaki tukona pa Lusungu Bondwe. Na watu sisi ni watu tikasambizika na Kasambara pa nchito yetu ya uloya. Kiva pano ni kima kuti tikondolere tose Kasambara wakati gawirako. We didn't deserve to work with Raphael Kasambara. We feel honored
And I'm speaking here on behalf of all the people who worked with Raphael Kasambara. We feel honored to have been chosen to work with Raphael Kasambara. I'm saying to have been chosen because we didn't apply to work with Raphael Kasambara. Raphael Kasambara was hunting people to work with him. It's because of perhaps the values which he had. And today we all are what we are because he mentored us. You ask the majority of lawyers in town, we have all wished to work with Raphael Kasambara because of what he was. He was a genius, as it has already been put. Working with Raphael Kasambara has changed our way of living. Because Raphael Kasambara was not just teaching us about law. Raphael Kasambara was teaching us about how to live in society with people. Today, we know too many people in society. Some of you who are here, because of Raphael Kasambara. He was a selfless person. Raphael Kasambara would connect you to any person who matters in life. Mr. Makande, you are there. I know Mr. Makande because of Raphael Kasambara. I know the Honorable Speaker because of Raphael Kasambara. I know the President of UTM because of Raphael Kasambara. We know each other, all of that, because of this person that we're talking about. Sylvester, you mentioned that the months of Blantyre was Kasambara. I'll tell you the story, because we're celebrating the life of Kasambara and what kind of a person he was. I knew South Africa because of Raphael Kasambara, and that was in the year 2006. So I started working with Raphael Kasambara actually in the year 2006. And I think that was the time after he left the pink government. So then there was a SADC lawyers conference, and he decided to take me along to South Africa and showed me all sorts of places in South Africa for the first time. Till many ago, something happened back home. Robbers went into my house and they robbed everything in my house, especially the entertainment unit. Then Tauza Kasambara South Africa, what had happened is, my brother, don't worry, I'll replace everything that has been locked in Malawi. And he bought for me everything, and I'm talking about everything. And I remember to this day, I think it was worth 40,000 rands. The entertainment unit, and all that. And I think that made us. So I used that money to help me. But even when we came back, because we were Blantyre and we met Maggie, I think she came to pick us from the airport. He took her card to the ATM and that we could draw money, because then we had run out of money. Because we said, that was just $9 also, he used it to buy it for me. And he took Maggie's card to the ATM and got some money again and gave it to me. He says, no, you still have to buy more things for your house. And I'm sure you remember that incident when we came back from South Africa. I'm saying all this just to relate to you that more than being just a workmate, he was also like a father to us. I left Raphael Kasambara in the year 2012, 2013, not 2014. Raphael muntu wa jealous, anali bensanje di muntu. I think you all know that. He had done so much for me the time I was working with him. But even when I was leaving him, I went to him and told him, no, I think it's time to say goodbye. We need to grow, and he loved growth. He didn't cling to you. If you want to grow, he would let you go out and grow. So when I was leaving him, he asked me, what do you want from me? So what do you want? Then he gave me, I was driving a car, a Mercedes-Benz. No, you can take the car. It's a company car, but go with it. Start up from there. Anything else? I didn't have the stuff. Okay? So you can take the secretary. Because I was working in the wrong office. He was based in Blantyre. So he said, the secretary you're working with, take her with you. Go and start fresh. I said, anything else? But I need clients. I said, don't worry. Get your clients, the ones whom you are working with. I will not cling to them. If there's any file which you think, because take with you and start your own new film. That to me, it really brought me down to think of somebody you are leaving him that is able to give out to you, start a new life all together.
And I'm saying all this, it's not just me. I'm with Osung Kondo here. He too left Raphael Kasambara. We are both running our own law firms now. But he has a similar story to tell you about how Raph was treating us. And when I'm saying that we are honored and we are being envied to have worked with him, we mean it, because he was the kind of a man that would always, we are not even waiting. When we're saying he was a genius, let's talk about his zero zake. But the matter of one zero, we mean it. If they were experienced, it was we were with him day in, day out. Raph was a kind of a lawyer. If you don't know what to do, I think those of us Mona Biramati, there's a player known as Ronaldo. So they say, if you don't know what to do with the ball, just pass it to Ronaldo. Ronaldo will know what to do. That was Raph. If you don't know what to do with your file, just pass it to Raph. Raph will find a solution to every legal problem that you have. Raph will bring in the constitution, even when you got constitution up, I grow up a bunch. Raph will bring it in, and we all know how many cases he won in court. The history is there. We are what we are today because of Raphael Kasambara. I was sharing this story with my friends. Also, I'm not going to share Raphael Kasambara. I would like to share this with the family and with everybody who is here. It is our intention to make sure that the legacy of Raphael Kasambara continues. We're talking about his professional life, what he has made us to be. We have sat down, we have brainstormed, we are still brainstorming, we are prepared to put in anything we can put, make sure that we find a way that the professional legacy that Raphael Kasambara has left, not just in us, but in every person that went through him, continues, even beyond our lives as we speak right now. You will hear from us, I think, more next time about what we're planning to do. But what we're putting out to the world is we shall make sure that the legacy of Raphael Kasambara continues. For today, let us celebrate his life. Thank you very much. Ikizana wa kitawa tunapita kwa office kwa usikulina ninakapeza analemba pa kumla conference Raphael Kasambara SC conference. Nazo ti akubeka ule moyenera kwa muntu amene wapangayo kukhala iwo. Komanso tikizanawo a president a UTM. Mina manena zopanga register chipani cha UTM. Sana li muntu wamba lero ndikudaba kuti a DPP yakukumbukira chifukwa kuti DPP zilembesedwa analembesa ndi Raphael Kasambara. Ndinena pano certificate ya DPP ili ndi makio kaya kukumbukira zimene zisindikuziwena. Certificate ya DPP wasunga ndi makio akadzautupa tsikulira ake mwina akaisakasaka. So anali muntu wa mbali zonse amadziwa chimene amachita munthu. Timalize pano zolankhula zinthu aitane a speaker amene ali vice president wa chipani cha Malawi Congress Party nawonso apereke kukondwera pamoyo wa Kasambara chifukwa akhalira nthawi yambiri m'mambazo amene amalankhula a president Dr. Kabambe kuti nthawi akanali minister Attorney General amagwira ntchito limodzi anthu ande amodzi a speaker nthawi yanu. Tikamaliza pamene potipereka kuchalichi ndi amene ndi amene atipase direction yonse amene izipita kumanda kuti tiyenda bwanji zikomo kwambiri. Ulemu wanu Dr. Kabambe amene muli a president wa chipani cha UTM ndi onse amene achoka ku chipani cha UTM. Ulemu wanu ambanda Kasambara ndi ana onse amene kwa ineyo ndiye mwali wanga. Ulemu wanu a bishop athu ndi onse amene mwachoka ku church, anzawo onse a Kasambara, amfumu komanso ko reverend Machia, akubanja onse akabale akubeni kuli Professor Saga ndi onse oyenera kulandira maulemu. Ine ndayima pano ndanena kale kuti ine ndi wakubanja ndipo kuti muone zale zimene zili mwa ine kuti politician namba kalekale. Ku skulu ine ndinali kukamuza akadame ndimayenda ndi anzanga tinali ko 4. Anzanga folopo atatu wina uyu Linda Magombo Manda Mati Kasambara, wina ndi mkazi wa Judge Fiona Mwale, mkazi wa Chuka Mwale. Makhala atufolo. Koma kuti muone ndale mwa ineyomu anzanga onsewa nagova anakwatana ndati babu wako no Nkhatabay. Amene iwo onsewa
kundinyengerera ine kuti ndikakwatira ndi mpango wa kutiko. Mmene mmafunsa amakande muja kuti kukhala ngati amakana amene nabangaliza diro yonali ineyo. Ndipo panapezeka kuti pamapeto pake chibale ndi magi mina chinali chochezera ndi Raphael chinaoneka kuti chachikulu kwambiri. Pamene oyambira kukhale mbale wanga anali ndani? Anali magi. Rafu kuyambira nthawi imeneyo anakhala kwa ineyo mchimwene wanga. Awa ndi amene asanduka alamu. Pamene zimene akhala the other way round. Awa kukhala alamu, amene awa kukhala chemwali, Rafu kukhala alamu. Koma zinasembenuka Rafu anakhala chimwene wa ine, magi anadzakhala mulamu wanga. Raphael Kasambara anenapo kale President Kabambe. Ngati pali munthu amene amatha kupereka pro bono service anali Raphael. Nthawi imeneyo tikugwira ntchito ndili ku Ministry of Health. Tinapezana ndizokhoma zimene mwina sitingatene pano. Mena nanene hapo. Munthu amene anathandiza kuti tichoke mmavuto tinali nawo ku ministry ine nda director of planning hanga. Anali Raphael Kasambara azana chema. Mukukumbukira 2019-2020 atanena kuti tivoteso. Tinali timavuto sitikanatha kuvota kwa malamulo amakanyidwa panali zambiri zimene zimafunika kukonzeka. Tsiku limene lija ndikuze na balanga tinagona 3 AM ine ndi Raphael Kasambara kuti tipeze njira yanji kuti tikavotesa. Koma zonse zija mapanga maloya ena onse amene anabwera parliament anachaja drama parliament kuti atipangire solution. And as long as you are the speaker, you are my sister, zimene zindikupangira because it's for the good of this country. Mango funa kubatani chisanzo. Chowonjezera pa chisanzo zambiri zimene anena kuti in any crisis Raphael was always there. Ku parliament kukafuta ndisanamuimbire phone amakhala wandimbira kale. Amene akukufuta kunditumizira message panga check section chakuti ayange. Ine kumuoneka dolo kuma ndoda aje mwani alimbuyo. That's how good Raphael was. And ineyo mene wandenena pano wa Solomon. I hope that's you. Because your father, as people have already said, that's for everybody's life. Raphael had no when you give him a problem, among also the he always had a solution. Whether campaign and Raphael always be there for the candidate, even if he was not the candidate himself. That's how good Raphael was. And for the kids, Bambama is a very big society. There was a winner, I would not be Solomon. I hope that and for the other brothers who might not want to be politicians, but your dad was everything, he was not just a politician. I hope you're going to look at his life, live like he was. For the rest of us, what we need to learn from somebody like Raphael Kasambara and Anena Bogale, it's his dedication to duty. He loved what he did. Samango banga chifodi ndikubanga chito, koma mapanga kuti he should be the best as a lawyer. Akamakuthandiza samakuthandiza kuti bola ndamuthandiza chifodi andilipira, amakuthandiza kai mwina zolipira zo amakuza later. Anenapo apa wapona kita. Kuti anawathandiza ngozo ukuchoka koma choka ndikatunduyu. Kuti amazoti if wafona does well, at the end of the day, he got the glory. I think we need to learn from his life one, selflessness. He was able to help Azinzaki. He was able to help Winner Alliance. Amene amatuwa kutimika muthandiza. Sukuti amaembekezera chili chose kwa amene atithandiza. Hayi. Koma amadziona kuti uyunda muthandiza ndakhiza mbale wanga. Ndiye Raphael Kasambara kumene aliko ndikukhulupirira kuti chimene iye chingamukomere moyo mwake nchokuti ife titengerepo pa ife kuti zimene tikupanga we should always be the best. Ndipo tisapange kuti zingokhala za ife tokha. Tipangenso kuti wina mawa apange benefit. Tipangenso kuti wina mawa adzathe kunena lokoma. Ine chimene ndingapemphe kuti tikapitirize kwapempherera ana wa family kuti nawonso akamakhala fukato sefe tikudandaula koma anawa ndi mayi ndamene mwina aluza ananena posu best. Tikapitirize kwaika mapemphero komanso tikapitirize kwazo kuti ichi chisipinzo choti tikwezereni mbuyo. That's what should drive you to do better than what you've done. You should always aim higher. The legacy that your father has left for you. May the soul of Honorable Raphael Kasambara continue resting in eternal peace.
kwambiri program imene nanenera muja andikwacha nanenera muja yapemphe akumpingo kuti ndi amene atipatse ndondomeko koma ndili ndi chithunzi chakuti galimoto yofirapo renjayo inyamula amayi amene akuyipanja ndi ena amene mafathers athu apangira galimoto yawo yoyendera ena amene tili ndi mayendedwe pamusi apo tithandizane kutenga anthuwa kuti tikafike kumene kuja koma amene tingathe kuyenda amphamvu zawo titha kuyenda chifukwa nthawi zambiri timayenda pamenepo iye yapemphe akumpingo kuti atipatse direction koma mayendedwe ake ndi amenewo amene muli ndi nkhata chonde musaliyombe 10 tukayike nkhata zanu nthawi yake ndinoyo zikoma kwambiri akumpingo nthawi yake ule moyamba ndimati ndipemphe chonde tikanyamuka pano kupita uko tikabwere pompano tizalandire chakudya chimatayika ndiye kuti asataye chakudya chonde tibwere pano tizalandire chakudya koso chakudya cha wina aliyense amene ali pano yeoda yaina niyo pachoko waka chakwambatanka nchini kwa imwe aspika atota Kabambe a president Hara metawo valisi abanyani mose ina chakwambatanka ni mlongorani vabambo na upano awamba bambo Raymond Mwale awamba pasto sekretari vitu awamba bambo Samu Ngoma bari kukatete awamba bambo Albert Chirambo bari St. Augustine Parish ise vinandi palije vya kutiti oye pentu muongani waka mwemose mwafika pano tasangira kumwayi mwanya uno tawamanyako Bakabambe wamanyanga yayi Bakabambe tawamanyira pano tasangira koso mwayi na vaspika va Gotani kwamanya kale na valisia vasepi mose na valisia vanyake ise kumpingo tikuonga vya wanangwa mwapeleka hapa ndiposo vakumpingo wose mbakuonga kuti mose mwa vantu mwakutehereza kwa hivyo tayoyanga hapa mwanteura umu tieti lutilile kondwela chaka ichi kuti kuzimu wake usimtendere mwa Yesu Kristu mwitu amen. Umu iwe na mwenyu wamtwiseni chutanguno zose madada na mwana na mzimu mutuwa tude mkende wa Kristu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.